NE8 Nagamese News viewers khan sobke good evening janai di ase. Register of Indigenous Inhabitants of Nagaland, RIIN panel pra bi December 1 tarik 1963 cut off date aru year mani kene ase. Covid vaccination laga certificate itia pra WhatsApp te bi pai jabo. BSF patrolling party pra Sunday din te 10 jon Bangladeshi nationals ke India Bangladesh border pra dhurise. Khasi Students Union pra koise ki border talks local land documents sai kene discussion jabo lage koise. State government ke report submit kora ek saal piche te Commission on RIIN, Register of Indigenous Inhabitants of Nagaland laga report Nagaland Legislative Assembly last day session te bi table kurise. RIIN Commission laga chairperson Bano Z Jamir pra etu report state government ke submit kurise. Etu report laga final submission te alag alag stakeholders, civil society organizations, NGOs, political groups aru individuals logote consultation loa piche te report ulaise koise. Session te indigenous inhabitant koa word to ki ase etu laga opor te discussion hoise. Dunia te indigenous word laga meaning, indigenous to by birth, origin pra ase. Jaga ekta te thaka khan ke indigenous koise koile to native manu, original manu laga rights aru interest opor te encroachment kuri jabo koise. Report te commission bi firm ase aru manise ki December 1 tarik 1963 Nagaland statehood pa din hi thik ase cut off date karne manu ke inhabitant of Nagaland manibole kun hoile bi. Commission pra koa to tribal groups sob pra bi manise ki indigenous koa manu Naga tribe ekta pra belong hobo lage. By birth, ancestry, by family bloodline, aru etu timeline ekta pra sabole naparibo koise. Covid vaccination mari loa manu khan itia Covid vaccination certificate WhatsApp pra bi pai jabo. Union Health Minister Mansukh Mandaviya pra etu khobor Sunday din te janai dise. Itia tak Covid vaccine certificate download kuribole CoWIN portal pra jai kene certificate download kuri ase. Union Health Minister laga office pra koa to WhatsApp pra number ekta te type kuri kene send pathabo lage. Etu number 9013151515 ase. Etu number te Covid certificate type kuri kene patha piche te OTP enter kuribo lage. Olop seconds piche te Covid vaccine certificate nijor laga WhatsApp te pai jabo. Covid vaccination above 60 years aru 45 years above dusra bimar thaka khan karne March 1 tarik pra shuru hoise. May 1 tarik pra sob manu above 18 years khan ke Covid vaccination shuru kuri di kena ase. 7th National Handloom Day laga program Weavers Service Center Toluvi Bosti te luise. Chief Guest Director of Industry aru Commerce K Hokisha Sumi pra koise ki state te handloom karne potential bishi ase, hoile bi marketing aru production areas te komjor ase. State te weavers, kapra bona manu itia bi traditional looms cholai ase, hoile bi commercial jabo koile to flying shuttle loom cholaile hi bhal hobo koise. Handloom laga Development Commissioner WSC Dimapur, Assistant Director Naresh Jambulkar pra bi koise ki North East region pra ola handloom products bishi scope ase bahar te. India laga alag alag exhibitions aru regions te North East pra ola handloom products bishi demand te ase koise. Nagaland Athletics Association laga President Abu Metha ke AFI, Athletics Federation of India laga Associate Vice President appoint kuri dise 2024 term tak. Athletics Federation of India laga President Adil J Sumariwala pra letter te koise ki Athletics Federation of India laga Executive Council pra Abu Metha ke Associate Vice President karne nominate kurise. Metha Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio laga advisor bi ase aru tai Eastern Mirror laga former editor bi thakise. AFI President Sumariwala pra Abu Metha ke tai laga cooperation aru guidance lagibo koise, aha din te athletics area te development lui ahibole karne. Border Security Force, BSF patrolling party pra Sunday din te 10 jon Bangladeshi nationals ke Saturday din te dhora khan ke 5 jon Border Guards Bangladesh ke hand over kuri dise. Etu 10 jon ke Saturday din te India aru Bangladesh border pra dhurise. Kali flag meeting program te 5 jon Bangladeshi nationals ke goodwill gesture laga hisab pra Border Guards Bangladesh ke hand over kuri dise India laga side pra. Baki paanch jon ke bi Cooch Behar laga local police ke hand over kuribole ase koise, tai khan laga opor te legal action lubole karne. BSF pra 10 jon dhora te paanch jon bacha aru char jon maiki thakise koise. Aru tai khan valid documents nathaka karne India la side phale gusa time te dhurise koise. Khasi Students Union, KSU pra janai dise ki Meghalaya aru Assam majote border dispute thaka resolve kuribole land documents junto traditional bodies logote thake, etu pra issue resolve kuribo lage koise. KSU President Lambokstar Marngam pra koise ki Dorbar Shnongs rights aru Himas logote ki land documents ase, etu sai kene border talks lubo lage koise. State government bi final decision nalua age te border areas te thaka headman, dorbar aru Hima laga consultation lubo lage. Ground situation ki ase, etu understand buji kene dialogue process shuru kurile to bhal hobo, enika KSU pra koise. KSU bi nijor laga side pra homework kuri ase koise, border areas te jai kene inputs sob luise. Etu report state government ke hand over kuri dibole ase koise, KSU laga president Lambokstar Marngam pra. Notun form kora insurgent group NLFB, National Liberation Front of Bodoland laga 46 members Sunday din te surrender kurise. Bonduk hatiyar bi surrender kuri dise etu time te. Sunday din te 32 NLFB, National Liberation Front of Bodoland cadres surrender kurise aru Saturday din te 14 cadres surrender kurise koi kene khobor paise. NLFB members surrender kora etu second time ase ek moina te. NLFB laga chief M Batha aru 22 cadres July 22 te Lalpani Udalguri te surrender kuri kene thakise. Itya tak total 69 cadres NLFB pra surrender kuri lui kene ase. Nagaland laga COVID-19 update August 8 tarik tak enika ase. 77 notun COVID-19 positive cases report kurise state te. State laga case load 28,551 punchi kene ase. Active cases Nagaland te 1398 report kurise. Recovered jun manu COVID-19 pra bhal hoise 25,757 punchi kene ase. COVID pra muri ja laga total Nagaland te 571 punchi kene ase. Pandemic homoy te face mask lagabole, hat sapha rakhibole aru social distance maintain kuribole sobke janai di ase.